Toe faatalofa lo tatou atunuu i le isi faaopoopoga o tala fou mai Samoa mo lenei foi aso Tofi, o se mai e le faafofoga. O le tusi talosaga o sui tauva o le palota e avanoa faataitaifono Ofisa Fono Faavae a le atunuu i le poloketi o le $2 miliona tala ua faataoto e le Faigamalo fou mo le 5 tausaga. O se fuafuaga na faaalia ai le finagalo o le sa avea ma Palemia o le atunuu, le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa. E i ai nisi o itumalo e avea ma faataitaiga, ua atagia ai le malosi atu o taiala ua faataoto mo le poloketi lenei i lo o le Tulafono. Na ia faalautele lona finagalo. Ia, ma talanoa ma le afioga ia Leatinuu, ia aua o ia lea e le i faia sana palota. Ae faamatala mai e Leatinuu, o lea ua avatu le faaaliga, aua ua na ave lana fesili. Ona o ia lea e le i i ai sana palota pe tau apalai pea la. Ae avatu le tali, o la e agavaa ia isi sui e toalua ia na, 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 na taumafai e tauva, a ua faaleaogaina i le Tulafono. I lena foi la tulaga, e feteenai ai le faiga faavae ma le Tulafono. Ia, na fesili foi la ia lea o le mafaufau ia, o le Malo foi lea e faavae i luga o le Tulafono, e faauluulu i tofi o le atunuu, faipule, lea ua Minisita ma faia ia faaiuga ia. Ia, pei o lea e tau atu, e malosi atu le faiga faavae lo le Tulafono. A i le feiloaiga a le Autusitala ma le Afioga i le Taitai o le atunuu, e le Afioga i le Alii Palemia le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt, na ia faamanino ai le fesuiaiga o laasaga i lana vaai mamao ma le silasila totoa ma lana Kapeneta. I le vaai mamao la nei ma le lumanai, e le tatau ona tatou faatamala, o tupe, o tupe a le atunuu, e le tatau ona tatou vaai faatumutumulima i ai. O le mau lava ia sa vaai i le 3, 4 tausaga talu ai, se i vanaga lava tagata o lea e auai le Vaega Faaupufai, ona faamaoni lea ma lelei o le tauavega o le poloketi i itumalo. A o nisi o i latou e le i lalago le faigamalo, o i ina lea e fotuai mai le tele o faafitauli lea e tau fofo i le taimi lenei. Ae na toe faamanino foi e le Afioga i le Palemia, sa taoto lava le fuafuaga mai i le 4 tausaga talu ai, e na o sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a o latou taitaia ia le poloketi lenei i Fono Faavae pe a tulai mai le Vaega Faaupufai. Peitai na ia saunoa, ua tatala le avanoa ina ia fea mo tagata uma aemaise o sui sa tauva i le faiga palota e tusi talosaga ai i le avanoa. Ae o se vaega na saunoa ai foi le Afioga a Fiame. Ia, atonu e faigofie le laasaga muamua lea sa i ai o faipule. A lea la ua omai nei, fai mai o sui tauva. Tautala la au faafaipule. A. O le a se manatu foi lea o le talosaga atu o le faipule lea ua tu i le taimi lenei, ae aumai le filifiliga e filifili mai le isi tagata. O tautala la au faafaipule, o le a la le uiga, o le a le vaaiga i le tofi faipule? A, o lou mafaufau ua fai mai, ia e le aoga lena faipule. A, tuumamaina le tulaga o le finagalo o le itumalo lea na fai le faipule. Sa tapa foi se finagalo o le Taitai o le HRPP e faatatau i le mataupu. Na ia tuualalo foi le Taitai o le Malo e silasila totoa pea i suiga o ia faiga faavae, ona sa taulamua foi nisi o sui faipule o le faigamalo talu ai i le faaaoga sese o seleni o le poloketi lea lava na oo i luma o le Tulafono. O le Aso Faraile o le vaiaso ua mavae, na tapunia aloaia ai le avanoa mo tusi talosaga, ma ua talia ai le faaiuga o le lauina o le lisi mo i latou o le a filifilia e avea ma faauluuluga o le Ofisa o Fono Faavae mo itumalo e 51, atoa ai ma le vaega sa faailoa e lana Afioga o le a toe faaopoopo ma le aufaigaluega i Ofisa o Fono Faavae uma ina ia 100% le atoatoa o le faatinoga o poloketi o le a faaalu i nai seleni a le atunuu. ona e le o ni seleni laiti. Ua faailoa mai se pepa o faamatalaga ni atugaluga o le Faalapotopotoga o le Au Tusitala i le Pasefika, le PINA, e tuualalo atu ai le Faigamalo i le tapu ai o se tasi o Faalapotopotoga o le Au Tusitala i Samoa ona o taiala ma alafua o lo o limataitaiina ai ia le au tusitala ma le au faasalalau e le gata o le Pasefika e faapea foi le lalolagi e ala i le saolotoga o faasalalauga. A o tapena ai le Afioga i le Taitai o le atunuu i le pepa e tuuina atu i le Kapeneta e faatalanoa ma faamalamalama ai ia le tulaga o lana faaiuga. I lea pepa mai i le PINA, po o le PINA Pacific Island News Association, o le tapu ua atagia ai le tau faamata'u i le avanoa o le saolotoga mo faasalalauga. Ae o lo o i ai isi auala o le Tulafono o lo o aiaia ai mataupu faapea e silasila i ai. Ma o lo o aiaia foi i lalo o le Tulafono a le Au Tusitala po o le Media Council Act 2015. E taulimaina ai e lea laulauafono so o se faasea mai se finagalo ua aafia o le atunuu e oo lava i le Malo ona silasila lea i ai o le laulau pe ua o ia faiga faavae o lo o limataitaiina ai galuega a le Au Tusitala ma le Au Faasalalau. Peitai i le taimi lenei, e le o i ai se laulau a le Media Council e latou te iloiloina mataupu faapea. Ma o le aso Lulu o le vaiaso lenei na tapena ai le tusi a le Peresetene o le Asosi a le Au Tusitala a le atunuu e tuuina atu ai se talosaga i le Afioga i le Palemia e alofa e toe liuliu le tofa i se isi avanoa e toe tuuina atu i le Observer e pei ona faamauina ai le tapu i le feiloaiga i le amataga o le vaiaso. Na faamanino foi e le Afioga i le Taitai o le atunuu, e oo mai lava i le Aso Gafua, e le i ai lava se tusitusiga po o se tusi mai i le nusipepa o le Observer e faasao ma faamalulu mai ai i le sese na o latou tusia. Ma le tala mai taaloga, na malaga faatasi mai ia le Peresetene o le Au Siisii ua mea mamafa a Samoa ma le tatou au sa faatasi atu i se tauvaga faava-o-Malo sa faatautaia i Ausetalia ma nisi o le au siisii ua mea mamafa mai i le Pasefika. Lea na faailoa e le Peresetene ia Tuaupepe Jerry Wallwork le mafuaaga o le faimalaga mai ai o i latou nei i Samoa. Masalo ia o lea ua outou silasila mai ua filomia foi ma toatele ia sui mai fafo. Ia lea ua tatou faatasia, ia sa matou malaga faatasi mai lava. Maea o le tauvaga i Ausetalia, ia omai faatasi ma le isi vaega mai Ausetalia. O le autu o lenei mea, ia e le tau toe fai atu, o lea ua i inei le tatou Oceania Weightlifting Institute ma le Academy, lea la ua faaaoga lava. Lea foi sa outou silasila mai faatoa maea atu foi le koleniga a le au Niu Sila ia, sa i inei foi i le latou training camp. Ia lea ua faia le training camp o le Oceania Elite. O vaega uma ia lea ua amata ona vaavaai ai le Oceania Weight Federation e mafai ona ausia pine i le tauvaga o le Commonwealth Games i le tausaga fou. Lea la o le vaega, a e silasila foi, o le toatele foi o e o lea ua i i, sa pine ulu o le Oceania, pe sa pine ulu o le Pasefika, pe sa maua foi sa ausia pine i le Commonwealth. E lata i le 10 atunuu ma latou au ia ua i Samoa, e koleni ma tapena i le fale siisii ua mea mamafa a le asosi a le atunuu, e tapena ai mo isi tauvaga tetele i le tausaga fou. Na asia foi e le Afioga i le Minisita o Taaloga ma le Fiafiaga o Tagata le apitaga a le au siisii ua mea mamafa a Samoa ma momoli atu i ai lana faafetai tele e fai ma sui o le Malo i a latou taumafaiga o lo o siitia ai pea lava ma tumatie ai Samoa i le vaavaai a le lalolagi i lea foi faagatama o le siisii ua mea mamafa. O le faaiuga lea o tala fou mai Samoa, ia agalelei pea le Atua i fuafuaga o le a feagai ai ma si o tatou atunuu o lenei aso. Faasoifua ia.